Sentore de miliardus, de arriconis, dinai a cofas, sentores de disocupatzioni, de fàmini, de misèria. Ma no est sempri po casu chi sussedit, sussedint custas contraditzionis in custu mundu. Per esempiu, is loterias puru, antzichè distribuiri su dinai in cussa manera, iant a porri castiai, studiai leis, règulas diversas. Lìgiu, Seti miliardus su primu prèmiu, cuatru miliardus e cincuxentu milionis a su segundu, a su tertzu tres miliardus, su a su cuartu dus miliardus e cincuxentu milionis, a su cuintu dus miliardus, a su sestu unu miliardu e cincuxentu milionis. Est tropu, est una distributzioni esagerada, chi poi totu custus miliardus a una persona chi mancai podit essi unu poberitu puru, dd'iat a porri benni cancunu machiori a conca. Ma deu nau, iat a bastai chi a su primu dd'ongessit unu miliardu, su primu premiu, a su segundu cincuxentu milionis e a su terzu duxentucincuanta milionis, ci nd'est nd'avantzat, e totu s'atru distribuiu in premius de centu milionis po circai de acuntentai prus personas possibilis. Aici iant a porri intrai, nci at essi prus sa probabilidadi de fai intrai calincunu disocupau, calincunu poberitu, indigenti. Iant a acuntentai a totus. De su restu, ita narat su diciu? Su diciu sardu narat, In su buconi pretziu s'angiulu si ddui setzit. E cun custu si saludat totus e a si biri a crasi. A nos bider a cras!